Эки шупту. Бөгүн Абашири дээр хоорай ужар турган мен. Ам-даа ужар мен чогум. Шын эвес станцияда үнүп кээн-дир мен. Чогум хамык үезин көрүп алган хиремде, анаа-ла тачуу тыртыпкан поездиден үне берген. Ам мээң дүжер ужурлуг черим келир станция болуп тур. Чогум ам чедип келдим. Дүүн ужар шагымны 1 шак деп бодап турган мен. Дүне када удуурунуң мурнунда хыныптарымга, 11 шакта ужуп үнер болган мен. Ындыг база тургулаар. Каткым кээп тур. Чедир удуп албаан болгаш, дүне када удуп шыдаваан. Ындыг-дыр че, ынчангаш Абашириден база чугаалардан киирер мен. Эки турар силер. 300 йен 12 минут ишти нугуур-дур мага-ботту. Оон бо сандай бүрүзү, о, мында бо мурнун бадыптарга чүү көргүзер ирги? Оон сандай бүрүзүн аштап каан, арыглап каан дээр. Чаа, ам ол хире ызылдап чоруп турар кижи. Ызылдап эвес, харын бо будалып. Будалып чоруп турар кижи черле чоруур. Ол эжик чанында туруп алган. 女満別空港に着陸しました。シートベルト着用サインが消えるまで、シートベルトをお締めのままお待ちください。ただいまからすべての電子機器類をご使用になれます。なお、携帯電話での通話はお控えください。皆様、北海道の翼、エアドゥとANAの共同運航便をご利用いただきましてありがとうございました。またのご搭乗、心よりお待ちしています。Ladies and gentlemen, we have landed at Numabetsu Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened. Please refrain from talking on your mobile phones in consideration of the other passengers. Thank you for flying with Air Do and ANA. We hope to see you again soon. 引き続きご案内いたします。お子様連れの方は、手をつなぎ、ステップの中央にお乗りください。 東京羽田空港にてお預かりした手荷物を、到着ロビー内2番カウンター